Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu video içerisinde iki ayrı maske hazırlayacağız. Hem ucuza mal edeceğiz, hem gerçekten çok pratik, çok her evde yapılabilecek maskeler olacak ve gerçekten cildimize de çok ama çok yararlı olacak. Sevgili arkadaşlar, hala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve sevgili arkadaşlar, bütün malzemelerimiz burada. Ana malzememiz bir tane yumurta. Yumurtanın beyazından, akından hazırlayacağımız maske yağlı ciltler için. Yağlı ciltlerde gözeneklerin sıkılaşması, kırışıklıkların önlenmesi, renk kargaşasını düzenleyici, yani toparlayıcı, yenileyici, onarıcı bir maske. Özellikle sarısından hazırlayacağımız maske kuru ciltler için mükemmel bir seçim olacaktır. İçerisine sığır jelatini, zerdeçal ve süt ekleyeceğiz ve yağ olarak da tabii ki jojoba yağını ekleyeceğiz. Bu iki maskenin de özelliği protein maskeleri olması ve ciltler üzerinde gerçekten muhteşem etkilerinin olması. Hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. İlk önce yumurtamızın sarısını beyazından ayırmakla işe başlamak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, ilk önce yumurtanın sarısını kullanmak istiyorum. Ondan maskemizi hazırlamak istiyorum. Çünkü onu hemen sürüp beklerken bir diğerini hazırlama niyetindeyim. Sevgili arkadaşlar, burada 1 yemek kaşığı sığır jelatini var. Hemen onu kabımın içine aldım. Ve hemen üzerine şöyle 2 yemek kaşığı da süt ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırmamız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi altında mum yanıyor. Ilık bir şekilde böyle kalmasını sağlıyor. Ve sevgili arkadaşlar, yaklaşık 1 çay kaşığı kadar zerdeçalı hemen bu karışımın üzerine ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, işte jojoba yağı. Jojoba yağının özelliği bütün ciltler üzerinde kullanabilen, neredeyse tek besleyici yağ olarak kullanılıyor. Tabii ki çok besleyici, çok koruyucu, yenileyici, onarıcı, besleyici, gerçekten çok güzel faydaları var. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar, 15 damla kadar ilave ettim. Eğer evinizde jojoba yağı yoksa sevgili arkadaşlar, dilediğiniz başka bir besleyici yağ da kullanabilirsiniz. Hiçbir yağınız yoksa gönül rahatlığıyla zeytinyağı da koyabilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, hemen yumurta sarısını da üzerine ilave ediyorum. Ve sıkı bir şekilde karıştırıyoruz. Ve işte sevgili arkadaşlar, yumurta sarısından oluşturduğumuz protein maskemiz kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvamı var. Tam sürmek için ideal bir kıvam. Sevgili arkadaşlar, özellikle uygulama aşamasında ılık olmasını tavsiye ederim. Çünkü soğuyunca hemen koyulaşacak ve sürülmesi de oldukça zor hale gelecektir. Sevgili arkadaşlar, lütfen temizlenmiş olan cildinize hafif bir masaj yapın. Yani cildinizin alt tabakasındaki kan dolaşımını hızlandırın. Aşağıdan yukarıya doğru bütün yüzümüze, göz altlarına çok fazla girmeden bütün cildimize, çok kalın bir tabaka halinde değil sevgili arkadaşlar, normal bir şekilde sürün. Sevgili arkadaşlar, özellikle zerdeçalın sarı olmasına rağmen biliyorsunuz ki cilt üzerinde muhteşem bir beyazlatma, parlaklık verme özelliği var. Özellikle bundan faydalanacağız. Soğudukça cildimi sahiplenecek, saracak
ve öyle kuruyacak. Kuruyana kadar bekleyeceğiz. Bu yarım saat olabilir, 40 dakika olabilir. Hiç fark etmez. Hiçbir zararı yok. Kalabilir. Dursun, bir şey olmaz. Ama bir saatten fazla da bekletmeyin derim. Sevgili arkadaşlar, oda ısısına bulunduğunuz yerin nem oranına göre tabii ki değişir. 20 dakika ile 40 dakika arası değişebilir. Belki bir saat olabilir mevsim değişimlerinden dolayı. Muhteşem bir maske daha hazırlayacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim. Başlayalım. Sevgili arkadaşlar, ilk önce bir yemek kaşığı kadar limonumuzu alıyoruz. Bir yemek kaşığı limon suyunun üzerine hemen bir tane aspirin tableti atıyorum. Şöyle biraz bastırıp erimesini sağlayalım. Şöyle hemen eriyecektir zaten. Jojoba yağını ilave edeceğim. Bundan da bir çay kaşığı kadar, yani bir 15 damla kadar ekledim. Sevgili arkadaşlar, iyice erimesini sağlayalım. Ve sevgili arkadaşlar, yumurta akı. Hemen yumurta akını bir çatalla, bir çırpıcıyla, bir kaşıkla nasıl arzu ederseniz şöyle çırpıyoruz. Köpük köpük oldu. Bu kıvam olana kadar lütfen çırpın. Ve işte limonumuz, yağımız ve aspirinimiz, ikisini buluşturalım. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda maskemiz kullanıma hazır. Lütfen şöyle bileğinizin iç kısmında uygulayın. 15-20 dakika kadar bekleyin. Eğer istenmeyen kötü bir reaksiyonla karşılaşırsanız o formülü cildinize uygulamayın. Ben şöyle hemen elimle sürmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapması da çok basit, uygulaması da çok basit ve gerçekten sizi çok ama çok mutlu edecek bir maske formülü. Bir 5 dakika kadar bekleyelim. Kuruduktan sonra ikinci katı, o da kuruduktan sonra üçüncü katı süreceğiz. Aspirin, içinde bulunan asitler ve iyileştirme, sıkılaştırma ve gerçekten sağlık veren bütün formülleri barındırıyor tabii ki. Bütün ayrıntıları açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Lütfen oradan okuyup ne işe yaradığını öğrenin ve hayretler içerisinde kalın. Aspirin gerçekten muhteşem bir cilt onarıcı. Evet, 5 dakika kadar bekledik. Şimdi ikinci katını sürüyoruz. Yağlı cildinizden dolayı sivilceler çok fazlaysa, o sivilceler sizin cildinizde gözenekler oluşturup o gözenekler içerisinde yağ tabakaları oluştuysa ve bu sizi çok rahatsız ediyorsa, işte bu maske tam sizler için. Evet sevgili arkadaşlar, bir 5 dakika daha bekledik. Üçüncü katımızı da sürüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, şöyle ben mendilden yardım alacağım. Şöyle yırtacağım ve bu içeriğin içine batırıp şöyle gördüğünüz gibi elimin üzerine tamamen örteceğim. Cildin üzerine tamamen cildinizi örtün, sarsın ve böyle 15 dakika bekleyin sevgili arkadaşlar. Bu formül komple bütün yüzünüz, boynunuz ve dekolteniz için yeterlidir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 15 dakika doldu. Ben hemen şöyle mendil parçasını sıyırıyorum. Hemen önce ılık suyla, sonra buz gibi bir suyla yıkıyorum ve üzerine güzel bir nemlendirici sürüp işlemi bitiriyorum. Sevgili arkadaşlar, özellikle bu tür maskeleri lütfen geceleri uygulayın. Gündüzleri bunu uygulayıp lütfen gün ışığına çıkmayın. Ve sevgili arkadaşlar, elimi yıkadım. Şöyle üzerine avokado yağı bir damla yetecektir. Şöyle yediriyorum
hem güzel bir nemlendirici olsun, hem güzel besleyici bir yağ olsun. Sevgili arkadaşlar, bu maskeyi lütfen hayatınıza dahil edin. Hem pratik hem çok kolay hem de gerçekten cildinizi çok mutlu edecek. Ve sevgili arkadaşlar, gelelim bu maskenin nasıl çıkacağına. Demin diğer maskeyi hazırlarken gerçekten konuşmakta zorluk çektim. Çünkü kurudu. Sevgili arkadaşlar, özellikle bu tür maskeleri yaptığımızda tabii ki konuşmamamız, mimik hareketleri yapmamamız ve gülmememiz gerekiyor. Relax bir şekilde yatıp istirahat etmemiz gerekiyor. Siz benim söylediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın. İşte onun için şu anda çatlaklar oluştuğu için konuşurken onun için çıkması biraz sorun oluyor. Ama sizlerde çok daha kolay çıkacaktır, bundan eminim. Sevgili arkadaşlar, bu uygulamadan sonra kesinlikle yıkamıyoruz. Şöyle biraz süt alın ve temizleme pamuklarıyla birlikte cildimizi böyle temizleyeceğiz. Ve süt sayesinde cildiniz yumuşacık olacak. Bütün cildinize güzelce sütü sürün. Hem cildinizi temizleyin, hem sütün bütün cildinize yayılmasını sağlayın. Şöyle göstereyim. Sapsarı oldu. Zerdeçalın bütün sarılığını aldı. Hemen bir başka pamukla devam ediyoruz. Yine sütün içine bandırıp bir tur daha atıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ben biraz sonra bir tur daha atacağım. Siz bu sarılık gidene kadar devam edin. En az 1 saat, 2 saat lütfen kesinlikle yıkamıyoruz. Bu süt cildimizde böyle kalıyor. Çok doğal, çok işe yarayan, çok mükemmel bir uygulama sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz kızardım ama gayet doğal, gayet normal. Sevgili arkadaşlar, bu maskeyi özellikle erkek, kadın, genç, yaşlı, cildiniz nasıl olursa olsun herkese ama herkese, hepinize tavsiye ediyorum. Gerçekten cildiniz muhteşem bir şekilde yumuşacık oluyor. Cildin rengi açılıyor, gözenekler açılıyor. Resmen cildiniz nefes alıyor. Sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.